Madam, traffic dey wait for us for front o. And I talk am, if no because say Segun no wash this car in time, we for don comot for house since. But I told you not to pass this way. You said you know it now. You know it also. Na my road na, that time wey I dey go secondary school, na this place. Madam, I tell you say I finish secondary school, abi? And Queen's College. I'm on the phone. Hello? Yes, my darling. I'm still on my way o. Lasisi used another route that I don't even understand. Said he knows the way. Oh, yeah. Oga know say I know this road now. Na that place where I follow when we dey go. Lasisi. Babe, I'd rather we stay in VGC. Yes, it will save us money. We can't just take 1 billion naira and go and pay for a house in Banana Island. It's a lot of money. See, there are things we can do with that money. No, the house in VGC will still give us that comfort and security. I think it's just overboard going to Banana Island. Yes. No, I can't do it, Ado. No. VGC, please. I think it's fair. The compound is very big. The kids can still play there. We can still have parties in the... It's the same thing. It just saves us money. It saves us money, yes. Okay, all right, no problem. Easy, Lasisi. Watch that truck. I dey see the road, man. I dey see the road, man. No, there was a truck who almost hit us now. You know how Lasisi is. Ah, truck no fit hit us for where I dey drive, my madam. Hey, all right, no problem. I go put my clothes naked myself for here. I'll just call you back. I go naked myself for this road. Eh? All right, then. People go know the size of this thing wey I carry. Person hit this motor. Hey, he don die be that. Ah, madam. Hey, Banana Island, a big man dey live for there o. 1 billion naira. Madam, I swear to God, if left for me o, I go say make you and Oga dey that VGC. VGC na very, you know say that big man dey stay that place too, but because if you, I remember that time wey be say e get one person wey I dey work with before, the man, he go that Banana Island, as he take go there, na so he take come back. He come, na mainland the man even dey now. Eh? Banana Island, people go dey look una with big big eye, and that thing dey attract thief. Thief go dey monitor you, they go want thief from you. Just face the road. Ah, okay, mind your business. Banana Island, na big man area o, big man area. Me, I don even talk say no matter how God bless me, I no fit live for Banana Island. Ah, God forbid, I reject it. For you. I reject it in the mighty name of Jesus Christ. Yes, we're almost there. We're almost there. I reject it in the mighty name. Banana Island. Ah, big man people, una dey see things well well for this life, because na that type family problem. I'm in a hurry. I am in a hurry. Madam, we don almost reach. The road dey move now. Just face the road. The road dey move now. Oh, goodness, you talk too much. Banana Island, God forbid. Jesus. VGC, best place. Will you keep quiet? Madam, we don reach. Make we enter. We don turn now. Come on. You no go better for your papa. You no go better for your papa. Lasisi, shut the door. Ha! Madam, you know wetin that guy dey drive for there? Go come outside now, slap you, dey craze. No, because sir, you no know, sir, I be cadet. You see now when I dey Boy Scout, you go fit follow me talk that kind thing. And I no vex. You talk too much, Lasisi. You talk way too much. Just face the road. And the place fine. These are lovely furniture. Madam, you go like this one. This is beautiful. Madam, see this one. This is so good. This one sef make sense o. This one sef make sense. Ha! I really like these chairs. These chairs. They're so beautiful. Madam, this, madam, the brown makes sense. You know say the brown go fit that parlor. You see the curtain get this black. Lasisi, did I ask for your opinion to pick furniture? Sorry, ma. What is wrong with you? Na because of the black. Shut up, Lasisi. You talk too much. Sorry. What makes you think I need your opinion here? Give me my bag. Sorry, ma. Now wait for me outside. You talk too much. Sorry, ma. Give me my bag. Sorry, ma. Talkative. Madam, for help you select o. How far na bad guy? You're right. See that your madam, it makes sense o. Ah, no worry, man. See how she fresh. Na my oga dey enjoy. Na you sef, na you dey enjoy, no be she. Which one be? As she dey enjoy, she go dey. Na so useless work. If you see, I dey, you know say I dey do like mumu up and down. Very useless work. The woman dey start to dey shout for here. She dey shout. Na very useless work. I no fit lie for you. She be like person wey dey nice, as me I dey see am. Nice for where? If I hear say she nice, na you dey enjoy. See, you just dey soft for here. Just to ma show people around, ma collect money. Na wetin me I dey do for here be that. Are you serious? How much dem dey pay you? Na 300. Ta! Comot for there, make I die. Na 300K I dey collect. Comot for there, make I die. Dem dey pay you 300,000 naira for wetin? See this guy. Abba, na 300,000. How much you dey pay? 40,000 na be my salary. 40K, 40K, useless work. I say na me dey do everything for that house. Omo, 40,000. I swear. Na per week you dey pay? Which one you per month, 40K. Ah. Boy, you dey suffer o. I swear. No be like person wey even get money, see your BS. I think say money dey your hand. You dey craze. Which one be say my BS? 40,000. See say I dey laugh. It's 40,000. 300,000. Omo, me, I wan work for this una company o. Ma burst your brain. Work dey here. Ah, I wan work. One of my guy just comot here last week. Na 350,000 that one dey collect. I wan even enter in this thing, dem no give me, but my 300 sef, I dey manage am. Hey, abeg, I fit dey collect 40,000. I fit work for you. If you need am, I go carry you go meet my oga now. Now now, my oga dey travel this night. Go meet am, he go give you work now now. Ah, no, I go tell my madam, sir. If you no fit tell am, I go help you tell am. No worry. Tell am say you no dey do again. As I go tell am. Which kind sufferness be that? Shey na your oga be this? Ah, good evening, sir. Fine, sir. Na him be that. Na your oga be that. Na customer. Yeah. Greet you, sir. Omo, me, I go tell am. I go tell the woman say, omo, me, I no dey work again. I say, no worry, you go see wetin you go see. I say you go see film now. Your sufferness e long. Which one be say? I no go fit do this kind work now. I think say na per week now. Which one? 40,000 per week sef. No worry, make she dey come. No worry, I go embarrass this woman for you. Suffer, ma help you tell am myself. No worry, guy. Oga now now. I say no, I say we go go. Wait. And you be like person wey go don born. I get three children. You get three children. 40K no dey reach me for 4 days. What to God, this is my, I go tell her my mind. I go tell her my mind. Which kind of work I dey work? I dey work with that. Suffer yourself. Ah. Lasisi. Madam. Wàhálà máa ṣẹlẹ̀. Madam, I wan follow you talk o. Lasisi. You think it's a joke? I wan follow you talk. Anyways, there's something I want to talk to you about. I want to talk concerning your salary. You know, oh, my. Ha! Madam, I just, sorry. I get wetin I been dey think. I wetin. It is a pity for you. My husband and I were just talking about your salary and. Talk about your salary, and we thought that maybe. No worry, she want increase my salary. Mama, sorry, ma. So we talked about the salary, and yes, ma. It was time for us to do something about it. Ah. Wetin be this? Ah, madam, thank you. Please, mind the road. Yes, ma, I'm minding the road, ma. Ah, madam, yeah, so I dey hear you, ma. Lasisi. Yes, ma. My husband and I were just talking about your salary. Ah. And we're just, how much is your salary again? 40,000 naira, ma. I don dey collect that 40,000 naira now since 2 years. I don dey say, ah, when madam go talk for this thing, when madam go, I don even dey, I no go lie, I don even dey talk to some people o. I say, ah, but as you tell me this thing now, ah, Madam, na God go bless you. So, things. You know, you can see how the situation of the country is now. Eh? Country don spoil o. That 40,000 naira now, before month don end, I don borrow 65,000 naira join am. As in, eh? Things are so bad, even for us. You know, we can't even meet up. We have a lot of things going on for us right now. The country is not helping. Ah, the country no dey help. Even to feed for some people right now is so difficult. Madam, I say na me be that, my family to feed na problem. And I no even tell you, Ngozi even give me small rice from house the other day. Yeah, thank you. It's very bad. So, Lasisi, things are, God will help all of us. Amen, Lord, amen, so amen. We'll no longer be paying you 40,000 naira. Hey! God go bless you. Lasisi, Lasisi. Ah, my wife go happy, my wife go happy. Hey! Thank you so much, ma. Thank you so much, ma. Ah, I no go lie, make I confess o. I don dey plan say I wan leave now. I don dey plan. They don even offer me job. I say no. My madam no be that kind person. They go do better thing for me. Lasisi. Your salary will now be 25,000 naira. Lasisi! What type of plane is this? Madam, you say wetin? Why did you stop like that? I could have killed a lot. I'm telling you. Don't do that again. Lasisi! Lasisi, stop! Lasisi! Lasisi! Lasisi!